ווי זאגט מען א איד יעצט א איד וואס וואס האנדלט מיט כפרות, האנדלט מיט כפרות, זאגט ער מען האט אריינגעלייגט ער געדארפט האבן עפעס help, געדארפט האבן help דארטן אין די כפרות, מענטשן זאלן אים העלפן אין די כפרות, איז האט ער אריינגעלייגט אין איינע פון די פון די רעקלאמעס פון די האט ער אריינגעלייגט אין איינע פון די לוח הציבור, קול ברמה, ווייסט דאך איינע פון די זאכן וואס קומט ארויס יעדן יעדן אינדערפרי ביי אונז. אז ער דארף האבן איינס צוויי helpers פאר כפרות, ער זאגט מיר נישט קענען גלייבן, ס'האבן זיך געמאלדן, איך האב באקומען אפשר טויזענט phone calls, יעדער צווייטע אינגערמאן האט מיר גערופן, זאג איך וואס קען וואס וואס מיינט דאס, איך ווייס נישט, יעדער איינער איז אינטערעסירט אין דעם דזשאב, זאג איך איך וויל זען די צעטל ווי דו האסט געשריבן, איך וויל זען די נוסח, נישט מער נישט ווייניגער האט געשריבן איך זוך אינגעלייט וואס טויגן אויף כפרות, פארשטייסט? יעדער האט גערופן, יעדער האט גערופן, רבותי מען גייט כפרות שלאגן יעצט אין די טעג, דארף מען געדענקן די ווארט וואס די הייליגע רבי מאיר פרעמישלאן האט געזאגט. הייליגער רבי מאיר פרעמישלאן האט געזאגט דא א פסוק אין איכה, איינע פון די קאפיטלעך אין איכה הייבט זיך אן מיט די ווערטער אני הגבר ראה עני בשבט עברתו, ס'איז כדאי אריינצוקוקן דארט און זען די ווערטער אינעווייניג צו כאפן די ווארט וואס די הייליגער מאיר פרעמישלאן האט געזאגט, די פסוק זאגט דארטן אני הגבר ראה עני בשבט עברתו אותי נהג חושך ולא יאור אך בי ישוב יהפוך ידו כל היום האט די הייליגער מאיר פרעמישלאנער געזאגט דו ווייסט ווער זאגט די פסוק? די האן, די chicken, ער זאגט די פסוק, ער זאגט אזוי אני הגבר, איך בין די האן, ראה עני בשבט עברתו, האב איך געזען נעבעך א ארעמאן, א מענטש וואס קומט נעבעך ארעם פון א גאנץ יאר בשבט עברתו פון זיינע עבירות וואס ער האט געטון, אותי נהג, מיך האט ער געפירט איבער זיין קאפ, חושך ולא אור, וואס איז נאך געווען פארטאגס, נאך פאר עס איז געווארן לעכטיג, האט ער מיר גענומען, עס איז נאך געווען טונקל האט ער מיר געדרייט, זאל דער מענטש וויסן איין זאך, אך בי ישוב, אויב קלערט ער נאר מיט מיר וועט ער תשובה טון, יהפוך ידו כל היום, קען ער דרייען אזוי א גאנצן טאג מיטן chicken, ס'וועט אים גארנישט העלפן, ס'וועט גארנישט גיין, ס'איז א מנהג און ס'איז א גוטע זאך און ס'איז א גוטע סימן, אבער מ'קען נישט תשובה טון נאר מיט די כפרה אליינס קען מען נישט. הייליגע קדושת יום טוב זאגט א מורא'דיגע לימוד זכות פאר אונז אידן, מ'דארף דאס וויסן פאר יום כיפור, מ'גייט אריין דעם געוואלדיגן טאג, און מענטשן שעמען זיך, איי וויי וויי, לך ה' הצדקה ולנו בושת הפנים, ווי אזוי עפנט מען א מויל אין אזא אין אזא הייליגן טאג? האט דער הייליגער קדושת יום טוב געזאגט, פארוואס בלאזט מען נישט שופר ראש השנה שחל להיות בשבת? האט מען פריער גערעדט, כ'האב מורא אז איינער ראש השנה אינדערפרי עט וועלן בודק זיין די כשרות פון דעם שופר, עט וועלן זיך לערנען דעם שופר, גזירה, עט פארגעסן אז ס'איז שבת און עט ארויסגיין ד' אמות ברשות הרבים, האט דער הייליגער קדושת יום טוב געפרעגט געוואלד און געשריגן, דו האסט א מצוה אין די תורה צו בלאזן שופר, קומען די רבנן און רוקן אוועק די מצוה אין די זייט פארוואס? שמא ישכח, so לאמיר לאמיר נאר פרעגן ווער פונקטליך גייט פארגעסן? מ'רעדט דא פון עפעס א יוקל וואס ער פארגעסט אז ס'איז שבת, come on, אה שבת נו נו שבת וואס טוסטו? ער גייט ארויס מיטן שופר אין די גאס און ער גייט ער walk ט זיך א פיינע שפאציר אפאר גאסן, רבונו דעלמא כולא פאר אים? פאר דעם יוקל גייט מען אוועקרוקן שבת? גייט מען אוועקרוקן שופר א דאורייתא? זאגט דער הייליגער קדושת יום טוב, רבותי דאס איז די גרעסטע לימוד זכות אין אזא יאר, מען זאגט פארן אייבערשטן רבונו של עולם אונז זעמער מענטשן און אונז פארגעסן, אונז פארגעסן, יא ס'איז נארמאל, we are only human, people make mistakes, אונז מאך מיר טעותים, ס'איז נארמאל אז מען מאכט א טעות, און ס'געשענט, ס'געשענט אז מען מאכט א טעות, יא מען מאכט א טעות, דאס איז דער לימוד זכות פון אזא יאר אז מען שאקלט נישט קיין לולב שבת און מען בלאזט נישט קיין שופר שבת, פארוואס? ווייל ס'איז נארמאל אז אונז פארגעסן, ס'איז נארמאל, רבונו של עולם אונז זעמער מענטשן, אונז זעמער בשר ודם, און מען פארגעסט, אונז זעמער אלע שוגגים, אונז זעמער אלע שוגגים, נו, פארשטיי איך אסאך מענטשן ווען זיי הערן אזא ווארט זאגן זיי יא אבער איך בין דאך אבער א מזיד, איך פארגעס נישט, אויב האלטסטו אזוי, so וויאזוי גייסטו יום כיפור ביינאכט זאגן ונסלח לכל עדת בני ישראל כי לכל העם בשגגה, וואס הייסט לכל העם בשגגה? יעדע איד בעצם איז א שוגג, יעדע איינער פון אונז איז א שוגג, ווייל די יצר הרע מאכט אונז פארגעסן, און די יצר הרע נארט אונז אריין, א איד בעצם איז א שוגג, כ'דענק נישט פון וועמען ער זאגט עס נאך, אבער הרב הצדיק ר' מיילעך בידערמאן זאגט אלעמאל דעם ווארט, אז דער שטן שטייט דארטן אויבן אין הימל, יום כיפור, יא, און ער וויל, ער מקטרג א טאג נאך יום כיפור, זאגט ער, הא, זיי האבן אלע תשובה געטון, פשי, וואו, וואו, וואוילע מענטשן, קוק וויאזוי א גאנץ יאר זעען זיי אויס, א גאנץ יאר, נו, וואס זאגט די אייבערשטער צו, די אייבערשטער זאגט, דו מוזט פארשטיין, דו ביסט שולדיג, ווייל דו פארנארסט זיי, געב א קוק, איין טאג, איין טאג האב איך דיר, האב איך דיר, האב איך דיר פארשלאסן, איך האב דיך אריינגעפאקט אין cage, זענען זיי געווען אזוי וואויל, דו ביסט דער וואס, דו ביסט, דו ביסט שולדיג, דו לייגסט זיי אריין שטותים אין קאפ. רופט זיך אן דער שטן צום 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 אייבערשטן, אבער איין מינוט, איך בין שולדיג, סך הכל וואס פארקויף איך זיי דארטן אפאר לאקשן, איך פארקויף זיי עפעס א עבירה, איך פארקויף זיי א תאווה, איך פארקויף זיי עפעס א עפעס א פגם אין שמירת עיניים, אבער זיי געבן אוועק פאר דעם די תורה, זיי געבן אוועק פאר דעם פאר דעם אייבערשטן, זיי געבן אוועק פאר דעם מצוות. זאגט דער אייבערשטער, וואס זאל מען טון, מיינע קינדערלעך, מיינע אידעלעך זענען נישט קיין גרויסע חכמים, זיי פארשטייען נישט אין קיין ביזנעס, אזוי גייט עס, מען זיין א גוטע זאך, געבן זיי אוועק טייערע זאכן, וואס זאל מען טון? אך, זאגט דער שטן, אידן? גרויסע ביזנעסלייט! יא, זאגט דער אייבערשטער, קום ארויס יעצט אין אתרוג מארק, לאמיר זען וואס די אידן טוען דארטן, פאר א לעמאן וואס א גוי וואלט נישט געצאלט מער ווי א דאלער, געבן זיי פיר פינף הונדערט דאלער פאר דעם, טו מיר א טובה, פארשטייסטו מיר נישט, זעסטו ווי מען קען זיי ארייננארן אין זאק, מען קען זיי ארייננארן, כי לכל העם בשגגה, כי לכל העם בשגגה רבותי.